Dios, Tayta Dios aminchawasunchik paniykuna wawqiykuna kay punchaw, chaynallataq rimakuykuna michikninchik Esther Castillo Galindotapas, llapallan michiqkunatapas también gloria a Dios. Chaynaqa yupaychaykusunchik kay sumaq takita 25, gloria a Dios, aleluya. Kay takiynin urqun urqunmi purillachkani, gloria a Jesús, aleluya. Urqun urqunmi Señor Jesusllay purillachkani waqay waqaylla chaskiykullaway sumaq maskaqllay markayniykipi sumaq sunqulla qamllam kasqanki salvakuqnillay huchallaykuna pampachapuway sunqullaymanta Señor Jesusllay chaskiykullayki wiña wiñaypaq qamllam kasqanki allin Señorllay simillaykiqa chiri sunquypaq uyarikuptiy yachachiqnillay yaykuykullaway kawsarinaypaq quykullawayña kuyakuqnillay kallpanchakuqta sayarinaypaq kikillaykitaq Jesucristollay waqaychaykuway hanaq pachapaq. Amén, gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchawasunchik panikuna wawqiykuna. Aleluya. Dios Taytanchik bendiciwasun turiykuna ñañaykuna y kunan kay uraspiya takiykusun tukuy sunqunchikmanta kay kurukunawan Dios Taytanchikman. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Waqay llakipi sapallay tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Waqay llakipi sapallay tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay ñuqata kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masillay ñuqata kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan kuska qatikamuyta munaniku, Taytay. Salvay aylluykuta. Aleluya, Taytay, yanapawayku. Oh, gloria al Señor, aleluya. Muchas gracias, Dios. Kuyay Turillay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Gracias, gracias, Dios. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Salvaqallanchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha quyaq wasiman, wiña wiñaypaq. Señorllanchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha quyaq wasiman, wiña wiñaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Prepara llaqtaykita, Señor. Salvay aylluykuta, Taytay. Achkam kachkan manaraq qam riqsiq. Dios Taytanchik saminchawasun. Kuyaynikiqa mana tupachiy atina, pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi. Kuyaynikiqa mana tupachiy atina, tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios. Hatunmi kuyayniykiqa. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuyam kanki Diosnillay. Chuyam kanki Diosnillay. Aleluya. Chuyam Dios Taytanchik turiykuna ñañaykuna. Hatunmi payqa ancha kuyakuq, manam imapas sasachu Dios Taytanchikpaqqa. Payqa ancha kuyakuqmi, llapa runatam kuyan. Payqa munanmi ñuqanchik payman anchuykuspa chuya vidapi kawsananchikta. Aleluya. Jesusllaymi kuyakuwan, rantillaypi wañupuwan, huchalla. Llapachallanchik kichasunchik Diosninchikpa qillqanta. Santiago capítulo 5, 13, 14, 15, 16. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Mayqanniykichikpas ñakarispaqa Diostayá mañakuychik. Mayqanniykichikpas kusisqa kaspaqa takispayá Diosta alabaychik. Mayqanniykichikpas unqusqa kaspaqa iñiqkuna ukupi ancianokunatayá qayaychik. Chaynapi Diosta mañapususpaykichik Señorpa sutinpi aceitewan untasunaykichikpaq. Confiakuspa mañakuptinkuqa Señormi unquqta sanuyachinqa. Huchapi kaptinpas pampachaykunqam Tayta Dios. Gloria a Jesús. Ima allinmi Tayta Diospa qillqan uyarikuy. Ima allinmi runakunapaq. Ima allinmi ayllukunapaq Tayta Diospa simin uyarikuq, Biblia uyarikuq. Kunan tiempokunapim ñañallaykuna, turallaykuna, sasachakuy munduman chayaramun llumpaytaña. Llumpa llumpaymi sasachakuy kachkan. Iglesiapas peligrupim kachkan. Manam confiakunanchikchu ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya. Iglesiaman hamusqanchikrayku o Cristopi hapipakusqanchikrayku ña listuña kasqanchikta. Tayta Diosmi nirqa, aleluya, firme kaqkuna, allin tukuq kaqkuna, qawakuychik kikiykichikta, imayna kawsasqaykichikta ama urmanaykichikpaq. Cuidakunanchikmi mamay, papay, cuidakunanchikmi. Kay hatun salvaciontaqa manam saqra qichuwachwanchu. Mana ñuqanchik, aleluya, almitichwanchu kay mana allin aysawananchikta. Chayta munachkan Satanás mana allin. Chaypaqmi necesario ñuqanchik llapallan quechua rimaqkuna, llapallan Cristo riqsiqkuna oracionman yaykunanchik, mañakuyman yaykunanchik. Chaymi apóstol Santiago nimurqa iglesiata llapallanta. Mayqiniykichikpas qamkuna kankichik ñakarispa. Imanasqataq nirqa ñakarispa? Porque Tayta Dios yacharqam kay mundupi Cristorayku ñakarisqanchikta. Imanasqa Cristorayku? Porque ñuqanchik hamuchkanchik iglesiaman manam ima aycharaykuchu ni ima qullqiraykuchu ni warmi ni qariraykuchu. Tayta Diospa wasinmanqa ñuqanchik hamuchkanchik Cristorayku, Tayta Diosrayku, Tayta Diosta kuyaspanchik. Paytam kuyachkanchik, haykataq payta kuyachkankichik? Wawanchikkuna mana entiendewanchikchu. Qusayki warmiyki mana entiendesunkichu. Aleluya. Aylluykikuna, amigoykikuna, sapa punchaw iglesiaman imatañataq tarinki, imaynataq imata tarinki. Ñuqanchikqa Tayta Diospa wasinpiqa allin hatun bendiciontam tarikunchik. Tayta Diospa presencianta, Tayta Diospa kuyakuyninta, Tayta Diospa llakipayakuyninta, ñakarispanchikpas ñuqanchikqa yachanchikmi Diosninchik ñuqanchiktaqa yanapawasun orakusqanchikrayku, mañakusqanchikrayku. Amén. Chaymi hatun secreto ñakariykuna masyanapaq. Punchawmi llamkanchik, manaña kanchu tiempopas. Chaypaqmi Tayta Dios nirqa, vigilakuychik, mañakuychik tuta, Cristonchik mañakuq tuta tutamanta o tukuy tuta. Chaynam ñuqanchikpa mañakunanchik. Victoriaqa ñuqanchikpañam. Ñam victoriataqa quykuwanchik Taytanchik. Chaymi hamun ñakariykuna, chaymi hamun sasachakuykuna. Aleluya, iñikusun Taytanchikpi. Iñikusun. Mana mundupaq kanchu hawkayay. Munduqa engañasqam, pantasqam purin, unqusqam purin mundo. Engañarun huk jovencita hamuwan ñuqaman, hinaspa niwan, mamaymi ñuqata predicawarqa palabrata. Hakuchik, hakuchik temploman, hakuchik Tayta Diosman. Vidaykiqa man valenqachu mundopiqa. Mana mamayki uyarisqaykirayku. Qariman hapikusqaykirayku. Qariman hapipakuqkuna, qaripi warmipi confiakuqkunaqa ñakasqam purinku. Tayta Diospi confiakuqkunaqa manam Tayta Dios defraudanqachu, manam. Tayta Diosqa siemprem yanapawasun. Tayta Diosqa siemprem llakipayawasun. Chaymi nir kay Santiago ñakariypipa kaspaykichikqa mañakuychik Diosta. Mayqiniykichikpas utaq kachkankichik kusisqa, alabaychik Taytanchikta. Entonces ñuqanchik mañakuypi purinanchik utaq Tayta Diosta alabastin. Taytay, gloria a Dios, aleluya. Llamkaypi maypipas, aleluya. Pero ñakarikuy kanja orakunayki. Orakunanchikmi. Pimanmi orakusunchik? Kawsaq Diosman mañakunanchik, paywan parlananchik. Wakinkunam hamun kayman hinaspa qunquraykunku. Hinaspa paykuna mañakun. Pero manam yachankuchu Cristo ladonpi kasqanta. Sapa vez ñuqanchik qunquraykusun, yachananchikmi ñawpaqninchikpim kachkan Cristo. Ladonchikpim kachkan Cristo. Ladonchikpim kachkan Diosninchik. Payqa munanmi ñuqanchik mañakunanchikta. Chaymi agradan, chaymi ñuqanchik kawsakunanchik Tayta Diospa agradunpaq. Agradakunmi Tayta Dios mañakuptinchik, Tayta Dios agradakunmi payta alabaptinchik. Gloria a Jesús. Hinaspapas ninmi, mayqinninkichikpas unquspa kaspaykichik. Llapallan runakunam unqunku. Manam kanchu pipas huk runa, ni apu kaspa, ni wakcha kaspa, ni imaynaña kaspa, llapachachallan runam unqunku. Apóstol Pablopas unquqmi. Chaymi nirqa, imaynataq ñuqa mana unqusaqchu? Llapanmi unqun, ñuqapas unquni. Pero ñuqawanmi kachkan Cristo. Paymi fortaleza nirqa, paymi yanapawan. Manam payqa kasurqachu unquynintaqa. Payqa manam piensarqachu unquyninpi. Payqa aswan piensarqa Cristopi, Dios. Unquy kachkan, pero taytay makiykipi. Wañunay kaptinpas makiykipi. Chaynam ninanchik, mana ñuqanchik manchakunanchikchu unquykunataqa. Unquykunaqa Satanasmantam hamun, yachanaykim. Utaq prueba hamurun, chayqa pasanqallam. Gloria a Jesús. Demoranja quizás huk killa, kimsa killa, tawa, pichqa killa. Amén. Pero chaymantaqa unquyqa pasanqam. Aunque Satanás nisunki qamta, unquy chayramusunki. Chayqaya unquy, manchakusqayki unquy, cáncer hamurusunki. Manam chaytapas manchakunaykichu. Mana imatapas manchakunaykichu. Aswansi qam rinayki ancianokunaman, iglesiaman. Siempre necesario iglesiapiqa, aleluya, asuykuna pastorkunaman uraykapuwananchikpaq. Paykunapis kachkan hatun bendición makinpi, pero Cristom sanoyachin. Chaymi cualquieramanja qam yaykuwaqchu. Manam niwaqchu, rirusaq wak hermanaman, wak hermanoman. Aleluya, mana kanchu Santo Espíritu. Maymanmi qammi riqsinayki. Aleluya. Pikunam aswan atiyniyuq Tayta Dios usanqa? Chuya Espirituwan juntasqa kaqkunata. Sichu mana qampa kanqachu Chuya Espíritu, entonces mana mañakuyta atiwaqchu. Imaykamam qam kanki, mana Tayta Diospa obran ruway atiq. Mana Tayta Dios usayta atisunkichu, porque mana maskankichu Chuya Espirituta. Mana maskankichu hatun atiyta Tayta Diosmanta. Chaykunata tarinaykipaqmi qam mañakunayki. Mañakuyllam allin. Amén. Mañakuymi valen. Tayta Diospa qayllanpi mañakuyllam valen. Gloria a Dios. Aleluya. Chaytam necesitanchik ñuqanchik. Cristopi iñikuyta. Quizás qam kachkanki Chuya Espirituwan juntasqa. Mañakunki vidaykipaq. Pero qam riqsinki huk qarita huk warmita Chuya Espirituwan junta y junta kasqanta. Qam yachanki imaynam takiptin Tayta Diospa glorian hamun. Imaynam mañakuptin presencian hamun. Qam yachanki imaynam unquqkunapaq mañaykuptin Tayta Dios sanuyachin. Entonces chayman asuykunayki, Taytay rirachiway, wak warmiman, wak qariman, uraykapuwachun, aceitewan talliwachun. Aleluya. Amén. Chaymi qam iñinayki. Chaypaqmi iglesia, chaypaqmi Tayta Diospa wasin. Amén. Bendicionpaq. Unquyniyki sanuyachinanpaq, llakiyki pasananpaq. Gloria a Dios, allin kawsayman yaykunaykipaq. Manam yanqallachu Tayta Diospa wasinqa, Tayta Diospa wasinqa. Gloria a Jesús, hatun bendicionpaqmi. Amén. Hatun bendicionpaqmi. Vidaykipaq. Imaynam rikurqanchik huk warmita 12 wata yawarwan kasqa, unqusqa, unqusqa, unqusqa. Payñataq uyarisqa Cristomanta, pero mana tupasqachu paywan. Payqa risqa medicokunaman, imaynam qampa richkanki medicokunaman. Rirusaq medicoman, rirusaq kayman, wakinkunañataqmi saykurunña medicoman, layqamanña yaykuyta munachkan. Mana layqaman riwaqchu. Allinmi doctorkunaman riy, pero necesariom Cristoman asuykunayki. Payqa kawsachkanmi. Importantem Tayta Diosman asuykunayki, pay sanuyachisunaykipaq. Kay warmi qullqintapas gastarusqaña. Unquynin pasananpaq, pero mana pasasqachu. Pay uyarisqa Cristonchikmanta. Chaymi kay warmi mana mana risaqmi nisqa. Mantunllata ñuqa tukaykusaq. Mantunchanta tukaykusaq, hinaptinmi ñuqa sano kasaq. Chay yaykusqa, chaymi umanchikman churananchik. Iñiymi hamunan umanchikman. Yanqallaqa manam orakuchwanchu. Orakuspaqa chaskisunmi, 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 chaskisunmi. Gloria a Dios. Aleluya. Iñikuy, iñikuy, iñikuy. Gloria a Jesús. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Kawsaq Diosmi ñuqanchikpa Diosninchik. Hatun Diosmi Diosninchik. Manam cualquierachu Diosninchikqa. Pay hatun atiyniyuqmi, paña makiyuq. Chaymi almaykita salvaykuchkan. Chaymi quechua rimaqkunata Tayta Dios salvaykuchkan. Llapallan runakunata. Imaynam saqra mana allin runakunata huchaman apaykuchkan apurawllaña. Huchaman wawakunatapas, jovenkunatapas, matrimoniokuna separacionpi achka achkallaña. Saqram munan matrimoniokuna separakunanta. Imapaq? Wawanta hapirukunanpaq, wawanta aysananpaq, infiernoman apananpaq. Chaymi matrimonio kanan fiel, chay matrimonio kanan fuerte. Amén. Casadokunaqa allintam hapipakunan. Manam paykuna yachanchu Satanaspa voluntanin separakunan kasqanta. Pero Tayta Diospa voluntaninqa matrimonioqa kanqa kuska hasta wañunan patakama. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Mana huchapakuwaqchu ñawiykiwan, ni pensamientoykiwan mana huchapakuwaqchu. Tayta Diosqa yachanña. Amén. Chaymi yawarnin kan paypa sapa punchaw. Chay mal pensamientokuna limpiananpaqmi mañakunayki. Taytay yawarniykiwan limpiaway. Yawarniykiwan mayllaway. Kay pensamientota, kay mal, kay pensamientokuna hamun yawarniykim atiyniyuq. Mañakunayki huk hora, iskay hora, kimsa hora, chaymantam ripunqa chay mana allin, hinaspa qam kanki libre. Qam kanki libre, porque Tayta Diosqa kawsanmi, payqa obranmi. Imaynam obrara chay warmipi? Pay yaykurqa, yaykurqa, permiso, imaynaraq yaykurqa, hasta hapirparin. Nanta, mantonta. Ah. Pasakun. Chay ratuchalla kanñachu chay unquy. Yawarnin hamunñachu. Cristo nirqa, pitaq ñuqata hapiykamuwan? Runakuna entienderqachu. Achka achka qanwan kachkan, imaynam kaypi achka achka kachkan. Pero hukllam kachkan hatun hatun iñiyniyuq. Kachkanchik achka achka. Cristonchik kaypi kachkan. Ñuqanchik kaypi alabachkanchik, mañakuchkanchik. Pero wakillanmi hatun iñiyniyuq. Gloria a Dios. Nirqa, pitaq hapiykamuwan? Kay imach atiymi lluqsirun ñuqamanta. Pay yachara. Pero paykuna yachachinanpaq. Porque Tayta Dios siempre yachachiq. Maypipas imayna imayna situacionkunawan Tayta Dios yachachiq. Chaypi runakuna aplastachkasqa kayna Jesús ñuqawan par imatash rimarqaku. Ya pitaq tukaykamuwan tunta. Imaynapi llapallan runa qamtaqa ñitichkasunki. Ñiti ñitillaña Jesús makichaykita quykuway. Jesús, umayman churaykam. Jesús, kay, Jesús, Jesús. Achkallaña runakuna. Imaynam kunan tiempopas hayanku. Jesús, Jesús, yanapaykuway. Cristo, Cristo. Aleluya. Manam llapallanchu karqa iñiyniyuq chay ladunpi kaqkuna. Achkallañam kaq iskay uya. Iskay uyakuna kasqa ladunpi. Mana obra karqachu, mana karqachu hatun milagrokuna. Mana iñiyniyuq, rumi sunqu kasqankurayku. Amén. Pero chay warmiqa sapachallan chay ukum yaykurun. Hinaspa nin, pitaq hapiykuwan? Pay nirqa, Jesús, ñuqam. Pero pay kusikurqa, imamantam kusikurqa? Iñiyninmanta. Nirqa, hija, ama llakikuychu. Allinmi chay ruwasqayki. Iñiyniykim qamtaqa salvarusunki, sanurachisunki. Aleluya. Salvan almanta sanuyachin. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Achkallaña runakuna mañakun, ¿ah? Jesús trabajota, Jesús kay warmi saqiruwan, qusay saqiruwan. Jesús qhaway kay qullqiy kanchu. Jesús kanchu manam mikunaypaq. Imatañach mañakun. Pero simillanwan pero iñiynin kanchu. Pero ñuqanchikqa yaykunanchik Cristoman hatun iñiywan. Payqa kawsanmi. Payqa hinallam obrata hatunta hatunkunata ruwachkan. Milagrukunata hinallam ruwachkan Cristonchik. Amén. Chaymi Señorninchik nirqa, salvaciontaqa tarikunqaku. Aleluya. Manam llapallanchu. Porque wakinkunam nichkan, Jesús, Señor, Señor, milagrotapas ruwachkani, kaynachkani, sino salvaciontaqa tarikunqaku. Voluntadni ruwaqkuna, kasukuqniykuna, kasukuqniykuna. Gloria. Haykataq kasukunkichik? Biblia kasukuqkuna, chuya puriqkuna. Manam faltanmanchu mensajepi chuya puriymanta rimananchik. Tayta Diosqa chayta munan. Hayka munankichik hatun milagrota? Aleluya. Alabay, alabay taytanchikta. Hatun milagro munaqkunaqa alabanan taytanchikta. Gloria a Jesús. Payman kachun gloria, aleluya. Tayta Diosta alabaspanchikmi iñiywanmi chaskisun. Iñiywanmi chaskisun. Chaymi, gloria a Jesús, Tayta Diospa munasqan mandamienton. Aleluya. Qhipa tiempokunapim runakuna huchaparukuq. Hucha hamuptinqa llakim chayamun. Uyarichkankichikchu? Qam huchaparukunki, llakim hamunqa. Hayka mana munankichikchu llakita? Hayka mana munankichikchu ñakariy vidata? Imatam ruwanayki? Ama huchapakuychu. Ama huchapakuychu. Ama llullakuychu. Ama iskay uya kaychu. Chuya vidata kuyay. Chuya vidaman yaykuy. Chuya vidam valin. Chaywanmi agradakun taytanchik. Chayna chuya vidapi kaptiykiqa, chuya espíritum hamunqa vidaykiman. Imanasqa mana chayamunchu chuya espíritu vidaykiman? Imaykamam qam mana iñiyniyuq kanki? Bibliapim kachkan achkallaña testimoniokuna, hatun milagrokuna Cristo ruwasqanmanta. Qampas kachkanki huk milagro. Qampas kachkanki huk milagro. Qampas kachkanki huk milagro. Pitaq vidaykita cambiaron? Pitaq allin kawsayman yaykuchisunki? Cristo, pay sapallan, manam qamchu. Ñuqam, ñuqam, arí, ñuqanchik ari, asuykunchik Tayta Diosman. Pero obrataqa ruwan kikin Diosninchik. Paymi hatun Dios. Aleluya. Confiakuspa mañakuptinkuqa, Señormi unquqtapas sanoyachinqa. Confianzawan. Qam rinki huk ancianoman, pastorman, pimanpas rinki, oracionman confianzawan rinayki. Chaypim yachanayki Tayta Dios sanoyachisunaykita. Seguro y segurum kanayki. Cristo punim yanapasunki. Aleluya. Gloria a Jesús. Qam munanki consejota. Consejota maskachkani. Maymantaq risaq? Abogadomanchu risaq? Psicólogomanchu risaq? Maestromanchu? Maymanmi vecinaymanchu, mamaymanchu, taytaymanchu? Maymanmi risaq consejoman? Maymantaq rinayki consejoman? Tayta Diospa siervonkunaman. Tayta Diospa siervankunaman. Mam riwaqchu huchasapa runapa qayllanman. Chay huchasapa runapiqa kachkan Satanás. Llutanmanmi aysasunki chay consejokuna. Yachana maypi consejo chaskiytapas. Chaymi mañakunayki, Taytay, parlaykusaq, imatas ruwanay allinman yaykunqa. Mañakuna, imapaqpas mañakuna. Amén. Iñiywan. Huchaykichikkunaqa willanakuspam Diosta mañakuychik. Chaynapi sanoyanaykichikpaq. Justo runapa mañakuyninqa allinpunim, hatun atiyniyuqmi. Chuya warmi, chuya qhari mañakunqa huk unquqpaq. Amén. Chuya vidan kasqanrayku, consagrado kasqanrayku, consagrada kasqanraykum Tayta Dios glorificakunqa. Tayta Dios glorificakunqa. Aleluya. Chaymi necesario mañakunapaqpas huchanchikmanta limpiakuna. Imaynataq ñuqanchikqa mana limpiakusunchu? Facilchalla kachkan. Cristo quykuwanchik yawarninta. Cristo quykuwanchik palabranta. Cristo quykuwanchik presencianta. Cristo quykuwanchik, aleluya, wasinta. Wasinman hamuspa, imaynaña ñakariy kaptinpas, Tayta Dios yanapawananchikpaq. Imaynaña unquy kaptinpas, Tayta Dios yanapawananchikpaq. Hatunmi Diosninchik, kawsanmi Diosninchik. Quykuway confianzata qampi, Taytay. Qammi kawsanki. Qammi chiqap Dios kanki. Qampaqa imapas facilla. Qamqa Taytay contestakunki. Ayunasaqmi, mañakusaqmi, papallay, iñiyta quway. Masyanaypaq, qanwan ripukunaypaq, consagrado purinaypaq, consagrada purinaypaq. Taytay, ñuqaqa manam valinichu. Ñuqaqa purichkani munasqaypi, man consagrakunichu, wasiykiman rinichu. Taytay, rispaypas, ñuqa kachkani huchapi, huchapi, sapa punchaw huchapi, temploman rini, hinalla huchaywan, kutirini huchaywan, mana huchayta riqsikuspay, mana mañakunichu, pero kunanmi mañakuyki, Taytay. Mañakuyki. Qampim confianza, Taytay. Qampim confianza, Taytay. Sanoyachiway kay unquyniyta niy. Unquchkanim papallay. Kunanpuni sanoyachiway. Thank you.